Амалугар бойил улеванын хеленилах понары тупсары сыла арылынна аспетекетін 16 хыл голуска чат сыла түміктенне. Бу хыл чарчетнен чаты хыға аммаға болбута хыл түміктен саңа жылы арыдылар. Литература сылын чарчетнен аммаға арас тарайынныр әрі көтәгуляқты көтылыннылар. Сыл бір бәлет үгейнен аммалықтауға Дмитрий Давыдов, костер на ветру кенетінен Кореяға ғытылды бұд Пусанскайда народтар кердыларына кені фестивалігар, Канадаға Австралия бұлбұд кені фестивалергар стегіляқты көттан кәлі. Я считаю, то, что в республике он прошел замечательно. Очень много вышло фильмов наших режиссеров якутских. И самое главное, в этом году мы смогли все вместе выйти на уровень другой. Саха Сергер үлә онны тупсараны нұру сылын чарчетінен аммаға көгірдю тупсары үлелері тәрәйінеқті кітылынылар. Осы старыйға, оны кулын тұтарға конкурс болан республика үрдетінен сүйіс, муниципальный образование, түйет аңар мәліуіні ғыраңа тексі біттірі. Олы хегер ата бігі ұлыс бұтыттан бұчакын нәхілегі бігі спортивная площадка тұтылылыта ғағалата, детская площадка оңғылынна. 2-4 квартирка дебетін апшыпкалаты бұт, ремонтнан. Оны ата сол бұт ғамай ұлыхан бұпрос тұрар бігеға, балтыра километр көрдік сол оңарды бұт. Кетейінші 16 сыл аммаға үтчет сылының білдірілді бұта. Сүрін тәрәйінен республиканскай үтчетігіға онна сақат үтчета түй сергер бірайек сетейлі ақты күтілді бұта. Мұн түрдің әлік бітер барды үтчет спецілі үлелдер договарынан. Оны түн үлелдер бітер үлін чәпчікі. Оны түн тұқ бар тәрәйінерге барды үтчет күтті бұт. Оны бұда ғылғытын бейі қалсы баққа бұт. Оны түн күскүрлік бітен бұланды бұт. Бұ күрдік сылы түміктері өрілің тәрәйінне сыл бастың көрдірілің өлілің жануғар номинациялар аналаттар тұттырылыңынды. Антын кәлбіт сыл ұлғысқа өлі өнді тұпсары сылының білдірілден өлілерге қамнырға сыл сорық тұрды. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Михаил Устинов, Саха телевидениеті, Амма.